Appíng kayek dupé sémpé ngoluk gutei Gasisuk dolung lokké magísing langkap gídubo supak ané ruyi silo kayek dé ngolukké Sitaraki Kotongi, sémpé gítíl gídak. Ngo médíni dolé ngo silo appíng kolo pasina ko séglíkdung, dekko din murdo silo video ak bomal gídungku, ngolukké jitu supak homoisa okko solildun appíngé kindak, Magh Bihu légangé sanné ísing apino inam légangé sanné ísing nakap gídung ngoluk takamé, suk dolung ngoluk réngamé gídung. Ngolu léngkan lagi, silo ngoluk so sanné ísing nakap gídung. Ngoluk sé dolung reserve so appíng kal dutoka, ngoluk kapin kapin jegam kapiné ísing ém tagiji, appíng réngamé kal duto. Ngolu ajat jona sanné ísing tagla du. Ajat jon ísingé. Aro télémpé yumém so gígela ake dudak, télé sang bonai takai télé sang té ngo laito. Sémpé ringgap gelo télé sang dungge yumém yubda. Aro ngolu sé dung supak, ngoluk kosok, main ngoluk mane bottariyané, ngoluk party so bottariyané jesto eta hoy. Dole. Hello Dole, hi koi de. Hi, hi. Ngolu okolo légang gídung lubitoka ajjoko. Magh Bihu légangé ísingko sanné ísingko langkap gídung. Sé dolung forest sé okkai so. Ngolu lené ísing ém tengma main pé. Ngolu sanné ísing, jihetu sé sanné ísing ngolu karagai pé. Pura sandak sé. Sé pura sandak. Sé sanné ísing sém ngolu appíngé, apino yinapé émna, sémpé takap gídung. Aro tengnam ngolu léngkantíl gítíye, nolu appíng kal dulang. Kapin kapin jegdun sé, kabidan, ngoluk suilu sé okko dun, ngolu léngkan lagi. Aro appíngké mébom sunam All Assam sok bikhyat né ísing amíng. Mane All Assam nohoi aro, Dulung Reserve sok bikhyat né ísing amíng dé hindung sé ngolukké Siya Nahor, Jati Nahor, ngolu léngkanye. Aro kal dutoka, ngolukké lagasubé sanné ísing tagla dung. Katoka. Sanné ísing tagla dung. Pura sanné bo. Dirtabla dung sanné. Lagasu. Hi koi de. Hi. মাঘ বিহুৰ উপলক্ষে কৈ দে না কিবা এটা। কি ক'মনো, কৈছোঁ আৰু, মাঘ বিহুৰ চবৰে শুভেচ্ছা থাকিলে। আগতীয়াকে দিলে, আগতীয়াকে দিলে bí. Aro karagai bo sémpé ngolu appíngé tagla dung, sanné ísing. Silo sé বহুত ডাঙৰ ngolukké sé, ইমানেই ডাঙৰ, অৰুণাচল, আছাম, édémpé area হয়। Aro sarang so ngolu ajjo dorokké sanné ísing tagla, apino yila so ngolu dodo. Aro so nolum léngkan bi ajjoko leribe, ngolukké dangoriya jitu sidé. So, ekdom daily dudan dakbo, 12 mahe dudak. Aro এনেকুৱাকে bulu arang ngolu solidak, bulu কেতিয়াও ngolum অনিষ্ট নকৰে। Ajjoko barikha সময় do am sam dodakbo na. Tane manya para ngolu. Supak ngolu léngkan lagi jaga kiri baru. Kato appíngé, sé ongo pidal dun pidak sarung ara so. Aro asi sém kato ding nara rakji. Asi sé ekdom nara tong nanda. Letera okko ingkama. Katoka. Asi ara okkom kangkur kayo da. Sémpé asi ané bidak so ajat chau na. Tip mamula in tila rak imane kangkan dang na nara dang na. Katoka he. Pura nara tong da. Ngorianye jol gídungku, Dole ngorianye ísing begama. Are are pé. Jol gídungku sanné ísing. Kato jaga kiri. Ísing natkap gíné takamé sémpé tedam sul tera sul dungku appíngé doying kémana, aro ké sé kadak botan ísing sanné, sémpé lasal dung, aro sité gi sangko lamba, aro ngolu lai lasal dung. বহুত কষ্টৰ মাজেৰে ngolu sémpé Magh panam ager taru sém ngolu gerropé émna gídung. Aro ai kangkanna gíyé émna ngolu masudak Magh dopé.